Bang. Dew, ada abang yang mau ngomongin ke Dewi. Bang Godo mau ngomong apa? Abang mau nagih utang, Dew. Utang apa? Utang nyawa, Dew. Nyawa harus dibayar dengan nyawa, Dew. Ya udah, kalau emang Bang Gondrong mau nagih utang atas kematian emak sama baba, Dewi mah hanya bisa mendoakan semoga Bang Gondrong selamat sampai tujuan. Amin. Assalamualaikum, Dek. Assalamualaikum. Dek, Dewi pulang, Dek. Ya udah, Bang Gondrong, Bang Gondrong pulang sini ya. Ya, Dew. Kirim babe di dalam. Bang Gondrong. Babenya lagi ke ladang, jadi babe nggak bisa nemuin Bang Gondrong. Oh ya udah Dew, kalau begitu abang pamit aja ya Dew, ntar salam aja sama Babe dari Bang Gondrong. Iya Bang. Ya udah Dew, berhubung hujan, abang mau pamit. Ya Dew. Bang. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya Bang. Ya Dew. Aduh, kebon, kebon. Malaman. Aduh, pun pisang gua rubuh no. Buat abang lah. Ini gue yakin. Mahal. Eh bang, itu lu bawa apa itu? Bawa burung bang, Mau dibawa kemana bang? ke pasar bang. Udah, nggak usah dibawa ke pasar tuh burung. Mending buat gua aja. Jangan, ini burung kesayangan saya, jangan diambil. Gua kagak peduli. Mau itu burung kesayangan lu kek. Lu serahin ke tuh burung. Ayo habisin. Jangan bang, jangan bang. Burung saya jangan diambil bang. Jangan bang, burung saya jangan diambil bang. Tolong, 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 tolong. Bang, kenapa bang? Burung saya diambil orang Sama siapa bang? sama penjahat. Bang, bang. Ayo kita paranin, Bang. Wah, kayaknya gua kenal lo orang enggak. Hei, berhenti. Eh, Siapa lu? Lo masih ingat bundelan ini? Eh, lu kira gua lupa? Bagus kalau lo ingat. Gua kira lu udah mampus. Atas izinnya Allah, gua masih hidup. Eh, lu baru ada kemarin sore. Lu gak usah ceramah. Udah lo bertiga akan gua habisin sekarang. Lu penyakit dia cari-cari. Nyari penyakit sama kita dia. Kemarin udah mampus. Sekarang lu gua bikin mampus lagi. Hari ini lo bertiga akan gua habisin. Bacot lu. Bang. Ajar lu. Dulu lo ambil buntelan ini, sekarang kalau lo bisa lo ambil. Aja. Terima kasih bang atas pertolongannya. Ya, sama-sama, Bang. Setiap perjalanan selalu ada kejahatan. Atas izin Allah, ayah masih bisa bantu orang itu. Di mana-mana pasti ada kejahatan. Ayah sebagai manusia harus saling tolong menolong. Ya Allah, beri ayah petunjuk ya Allah dengan matinya kedua orang tua ayah ya Allah, karena kedua orang tua ayah kagak bersalah, ayah yang bersalah ya Allah. Aduh, udah siang nih. Wayanya istirahat. Istirahat dulu dah. Lu, Trong. Eh, abang, Lu lagi ngapain, Trong? lagi istirahat nih, Bang. Abang dari mana? Habis dari ladang. Oh, dari ladang. Ya udah dong, lah. Ya, Bang, hati-hati, Bang. Ya. Ya Allah, sebenarnya ayah berat untuk menyampaikan ini kepada si Gondrong. Namun, apa boleh buat si Gondrong mesti tahu kejadian yang sebenarnya, agar dia bisa membalaskan kematian kedua orang tuanya. Tanpa sengaja gua ngeliat dan mendengar ada pertengkaran kedua orang tua lu waktu kejadian itu. Kayaknya ada suara keributan di arah sana ya. Gua ke sana dulu dah. Kenapa anak kita punya dosa apa, Be? Apa dicari nama orang begini? Be? Bapak juga nggak tahu, Mak. Si Gondrong banyak ikut campur urusan gua. Bapak. Gimana ini, Pak? Lu harus tanggung jawab kedua orang tuanya. Gua matiin di mari lu. Maaf, Bang. Bang, Bang. Si Gondrong nggak ada di sini, Bang. Tunjukin nggak di mana si Gondrong? Nggak tahu, Bang. Kita nggak tahu apa-apa, nggak Bang. tahu. Kita Anak beneran saya nggak salah tahu. apa emang, Bang? Nggak mungkin lu berdua nggak tahu. Di mana si Gondrong? Saya tidak tahu, Bang. Lu harus bertanggung jawab perbuatan anak lu si Gondrong. Sekarang gua udah puas orang pas Gondrong mati di tangan gua. Ayah tidak bisa ikut campur urusan ini. Lebih baik ayah kaburlah. Begitu Drong kejadiannya. Bang, siapa yang lakunya, Bang? Sabar dulu Drong. Itu anak buahnya si Demang. Kurang ngajar tuh anak buahnya si Demang. Kan gua habisin ya kalau temu. Nyawa harus dibayar dengan nyawa, Bang. Iya sabar dulu Drong. Akan saya cari tuh anak buahnya si Demang. Akan saya habisin. Kematian kedua orang tua ayah akan saya balas hari ini juga. Waktu kejadian itu Drong, gua nggak bisa berbuat apa-apa. Gua nggak bisa percaya Drong. Maafin abang Drong. Ya Bang, kagak apa-apa. Emang udah takdir kedua orang tua ayah mati sama anak buahnya si Demang. Ya udah Drong. Bang, terima kasih banyak atas petunjuknya. Tanpa abang, ayah kagak tahu Bang siapa yang ngebunuh kedua orang tua ayah Bang. Ya udah Drong, lu hati-hati. Ya udah Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, siapa tuh orang? Berani megat kita, Bang. Keberanian dia menggar perjalanan kita. Saya jago dia. Tuhan tahu dia kita siapa. Ayo, Bang, kita paranin dia. Baik. Siapa lu? Kurang ajar lo. Lo kenalin, nama ayah Gondrong. Gua mau nagih utang sama lu. Gua nggak berasa punya utang sama lu. Ya bener, Bang. Anggap aja gua mau nagih utang sama lu. Ah, banyak omong lu. Nyawa dibayar dengan nyawa. Kematian kedua orang tua gua akan gua balas hari ini. Hahaha. Kematian orang tua lu karena lu ikut campur urusan gua. Hahaha. Udah jangan banyak ngomong lu. Jangan banyak bacot lu. Temen gua boleh kalah. Nih lawan gua. Bangsat, gua harus mati tangan gua. Wah. Alhamdulillah, kematian emak dan baba sudah ayah balas. Mudah-mudahan emak dan baba tenang dalam sana. Amin.